czasu z reguły mnie martwi. No chyba, że chodzi o Hoym Industry Fest, bo tutaj zasady są nieubłagane i żeby odbyła się kolejna edycja, to musi minąć rok. A ja z tego upływu czasu bardzo się akurat cieszę. Witamy na kopalni Ignacy. To już 8. edycja Hoym Industry Fest, a my rozmawiamy o 4. przyrodzie po raz pierwszy w historii festiwalu. Jesteśmy na spacerze przyrodniczo-terenowym po obszarze dawnej kopalni węgla kamiennego Szczęście Beaty w Rybniku. A za nami uczestnicy spaceru. Wszystkie bilety zostały wykupione. Jesteśmy na terenie, który jeszcze 100 lat temu intensywnie był eksploatowany. Stały tutaj szyby, zabudowania dla robotników, cechownia, przepompownie, budynki maszyn wyciągowych. Dzisiaj tak naprawdę rośnie gęsty las. Oglądamy dzisiaj te rośliny właśnie i zastanawiamy się, co do nas ta przyroda, która pojawiła się na terenach poeksploatacyjnych, mówi. Jeżeli chodzi o teren, który dzisiaj był zwiedzany, jest on bogaty, jeżeli chodzi o skład gatunkowy. Bogata jest dendroflora, zwłaszcza mamy tutaj teren zróżnicowany na miejscach, które były zajęte przez tereny przemysłowe, a także miejsca naturalne, prawda? Także to warunkuje bogactwo. No, widzieliśmy różne gatunki takie jak buki, klony, dęby, ale również niestety mamy tutaj do czynienia z nasadzeniami dębu czerwonego, prawda? Jako gatunku obcego, inwazyjnego. Trzeba było wyjść z rybnickiego lasu, ale nie bez przyczyny, bo teraz jedziemy na Ukrainę. Tę przedwojenną, a konkretnie do Królestwa Stali, bo o hutach opowie nam nie kto inny jak wybitny fotograf przemysłowy Wiktor Macha, nasz dzisiejszy gość specjalny. Hello everybody, my name is Wiktor Macha and I came to Kopalnia Ignacy after long 15 years. I've been there in 2009 or 2008 when the coal mine was completely abandoned and was waiting for a better future. So as you can imagine, I'm completely shocked what has happened here after those 15 years. It's so beautiful preserved, it's alive, that's the most important thing, and I'm honored to be here presenting my small exhibition, The Mills, which is like a fragment of my documentary work I'm doing over past 16 years around the world. And I will be also having a presentation here about the steel industry in Ukraine. Czy znacie może to zaczepne powiedzenie feministki do kopalni, baby do kopalni? No pewnie znacie, tylko że ono jest całkiem bez sensu, bo kobiety pracowały w przemyśle, w tym w kopalniach i w tym na dole od dawien dawna. Nie wierzycie? Cóż, spójrzcie tylko na tę wystawę. Kobiety w przemyśle. To naprawdę dziwne uczucie, kiedy konsole z mojego dzieciństwa są teraz retro, a w dodatku to uczucie z roku na rok się pogłębia. No cóż, Nintendo 64 nigdy nie miałam, ale teraz mogę sobie na nim pograć dzięki dawnym komputerom i grom. Jesteśmy dawnymi komputerami i grami, fundacją, która jest na festiwalu Hoym od pierwszej edycji. Jesteśmy tu co roku, za każdym razem jest przyjemnie, fajnie. Ludzie nas odwiedzają, jak widać, bardzo chętnie. Zawsze ze sobą mamy sporo sprzętu, od PC-ów klasycznych, Atari, Amiga, Commodore. Mamy też konsole NES, SNES, Sega Mega Drive i różne takie znane i mniej znane konsole. W tym roku akurat jeszcze mamy z ciekawostek Atari Jaguar i Vectrexa. Egoist, Otherfish, Alles, Decadent Fan Club, no i oczywiście Budzyński
Jacaszek i goście. A to wszystko nasza muzyczna uczta podczas Choim Industry Fest, edycja 8. Czwarta przyroda, fotografia industrialna, a wreszcie spory, ogromny zastrzyk industrialnej i eksperymentalnej muzyki. To wszystko to była 8. edycja Choim Industry Fest. A co będzie w przyszłym roku? Nie wiem, ale już się nie mogę doczekać.